Yah! Tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Pangau Pengingat Channel ke lemai tu. Ulih ga aku ngenatai kita tiga kali cherita sehari tu peninga. Au nasib meto nyu lemai nyu laun debai orang mindah legi tang maya ke bedau mindah aku becerita kita dulu ngambi ke bisi dinga maya ka ninduk kediri. Nyadi pegila aku amat madah kediri enda ulih au udah berapa hari tu aku beturut ngenatai ke tiga iti cerita. Pegila aku enda ulih datai becerita au laban ke pengawa kitai ke hari minggu udah nya tampung enggau pengawa ke bukai. Nyadi nya ngemai ku enda ulih datai tang taja pia kita tau ngulang cerita ke udah tau ke empai ambih dinga kita laban tu mayuh enam semua. Da pelaba ke nadai entu bisi maya nadai entu bisi peluang kita ninga iya ngemayuh nya enam iti sehari. Nyadi nya mutai ke dulang kita au da perawai ke kin kitu meh maya aku ke nadai datai becerita neh. Nyadi ngambi ke enda entu mayuh muai peluang aku ka berengkah enggau cerita ke ka dikenatai ngagai kita sekali tu. Nyadi penatai aku ka nampung ke kita cherita Junan ba tusun ke 44. Nyadi tusun ke 43 cherita tu deleka ke aku naka bala sida Sigau kenu ko cherita. Libau, Baking, benung babas ke endur sida ke nanam rian ke besai iya ke lunak kenu ko sida iya suba. Nyadi orang ke nemu nya endang sigi Libau enggau Baking nya kenu ko cherita. Tang Sigau tu siku ari orang ke dikarapka sida iya nyadi nya sigi debai. Laban nya ja orang ke dikira sida iya ulih ngering ti sema bisi musuh. Nya kebuah sida tu enda bebaika bala mayuh laban semina ka ngambi rian iya ke kenu ko Libau enggau Baking iya ke bangat besai nya. Nya nama deh tiga empat hari sida iya udah dia dia bisi rian nya labuh tedambi sida iya kenu ko laban baru sigi labuh ingat kita tinggal de puchuk empelam suba lima igi labuh sigi tinggal empat igi da. Nyadi kenu ko sida tu empai ka pulai udah sigi nya labuh sida iya agi nganti agi ka ngipa. Ngipa orang ke bisi ngumpul rian nya kia sapa orang nya. Pia deh ko. Tang iya ke labuh sigi nya tadi dambi sida iya nya ke dempa sida dia amat tubuh tiga anang makai buah nya. Au sesapal aja dibelah sida tiga iya pan enda alah empa sida tiga iya kenu ko. Empa pemesai lungkit ne. Amat kedua kali deh nganit enda datai ba leka iya. Kadang-kadang nadai leka nya nya. Ku jaku ka ngulih leka ka ditanam bai pulai kin nya. Nya nadai empai bisi leka kenu ko. Nyadi sida iya bisi pa nya leka empai meka pulai. Laban ka nganti iya ke empat igi da nya labuh. Nyadi sida sida nya nganti endang semampai ngipa dia. Enggai ga sida kelalu semak enggau pun rian. Enggai ke orang datai te nyubuk dulu meda sida iya. Nemu runding sigau tu laban nya ke endang sigi orang ke kenu ku cherita. Iya nya meh orang ke ditulung bandau. Bandau meh ku kitai neh. Besai ari bayak bandau tu. Kenu ko nyadi iya tu. Nemu. Enti bisi orang ka datai kia nemu. Sigau tu kenu ko. Nya nama deh leka kitai dulu sida tu ke nganti dia. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Junan serumah. Iya ke udah pindah ngagai menua munsuh tu suba. Sida Junan ke pindah kitu. Tang jauh diri ari Pun Rian laban sida Junan pindah suba ba entara menua rumah Rudup enggau rumah Ajing. Nyadi Rian tu, Rian sida Nyelipan ba rumah Nyelipan. Ingat kita Nyelipan tu jauh agi ke iya ari rumah Ajing enggau rumah Rudup. Kenu ko. Ari nya dia meh bala anembiak iya ke enggau Junan suba. Ukai Junan tu. Iya ke ngabas rian kia bejalai manyuk kia suba deh. Lalu ngemai kaban iya ngabas panyuk. Deh pelaba ke udah tau lama udah nyu ka bisi seminggu. Pia deh ko. Sida nya tadi. Panyuk kitai angka meh bisi nyintak. Enti digalau kalu lama enggai kebut utai ulih panyuk. Nyadi rian nya kira baka untung senuah. Enti nya labuh untung kitai tang enti empai labuh. Danti kitai dalam menua hari baka nya ga din. Amat meh jelu ke ulih panyuk udah dulih kitai. Pia deka bala sida enti tadi. Nyadi kenu ku cherita iya ke enggau ngabas panyuk nya kin. Orang ke enggau sida iya pindah suba iya nya Jambi, Lubo laban sida tu ukai semua pindah suba neh ke begulai enggau sida Junan dia nyadi Sakai enggau Menggong. Kenu ko cherita empat iko nya orang ke debai bebai ngabah panjuk sida empat iya. Nyadi nya udah besedia sida empat tu ka nurun ngabas panjuk kenu ko dia sida iya lalu nurun. Pama ga sida tu. Nyadi enti kitai ingat. Mengung enggau Sakai tu, tu orang ke rumah Ugap bala sida Umpau suba tu iya ke enggau pindah ngagai menua munsuh. Nyadi bala sida Junan nya suba mayuh mengau tang bisi mega tinggal orang rumah Ulau bisi enggau tang bisi tinggal bebagi sida tu. Rumah Lajang bisi enggau bisi tinggal. Nyadi pia mega. Orang rumah Inang suba bisi mega enggau. Nyadi Lubo enggau Jambi nya orang ke ari rumah Inang au sida empat nya ke begulai mayuh Mengung, Sakai, Lubo enggau Jambi. Sida iya nurun kenu ko babas ke panyuk sida udah detan sida chukup deh bisi tujuh hari. Nyadi enti sema bisi bau sida iya pan nadai meh temu agi udah maya nya. Udah kena laban ujan, kena laban panas, agi utai bekampung, bekau pantap penyu nadai pia deka runding sida empat tu. Nyadi sida empat iya pan mupuk bejalai. Nyadi hari endur sida ke diau diatu enda entu berasai enda bejalai kia ngagai endur nyelipan bisi pejalai sehari pia kini laban sida tu udah pindah semak ngagai menua munsuh. Nyadi sida tu sigi ngering bemalam ukai ta utai ke. Ulih pulai ari ngabah panjuk ne kia laban pun rian nya suba endang sigi ba sida nyelipan. Nyelipan ke ngempu menua nya. Sida tu ke diau ba rumah ba menua sida Ajing enggau Rudup. Nyo bejalai meh sida empat nya tadi. Enda berasai kenu ko cherita nyo ka lemai mari sida iya baru ka nyungah ngagai semak pun rian suba. Nyadi sida tak nyium bisi bau rian desium sida iya. Kenu ko. Meda nya bisi, hah bisi tu. Bisi bau rengut. Pia deh ko sida empat iya. Au bisi meh ku nyium pia deh. Tu bisi ke debai pulai ke dempa kitai baka ke suba. Pia deh ko. Enti tak labuh magang pama ga. Pia deh ko sida iya. Sida empat iya. Nyadi leka ke sida empat tu tadi. Diatu kitai nyau ngenang bala sida Libau, sida Baking, sida Sigau iya ke ngelalai kediri ba pun rian ngipa orang ke bisi datai ngambi rian kia. Kenu ku cherita, nyadi empai entu semak enggau pun rian agi jauh sida tu nyeli au Sigau udah nemu. Iya lalu bejaku. enggau Libau ngagai Libau enggau Baking. Kenu ko salah tu. Anang enda ngering diri kitai tiga. Pia deh ko Sigau. Bisi nyium bau orang ka datai kitu. Tang enda nemu ni pengelama iya datai kitu tang tu sigi bisi orang. Pia deh ko Sigau tadi. Sigau ulih nyium bau orang. Nya meh laban iya ke tulung bandau iya ulih nyium utai kenu kelanzik idung iya. Nyadi meda Sigau tau madah ke bisi orang dia sida tiga iya bela ngering magang-magang. Kenu ko nya. Nyadi tak enda entu lama nal udah Sigau ke madah ke bisi nyium bau orang dia meh sida tak ninga munyi nyawa orang tak besaut-saut berandau madah ke bisi nyium bau buah rian. Aaa bula aku, bula aku. Enda amat bisi orang. Pia deh ko Sigau bejako enggau Libau enggau Baking. Nyadi anang munyi awak ke semak kitu. Ditu nu kitai nembu ke sida tiga nya. Pia deh ko nya udah deh peda tiga laban dua sida ngipa betul deh. Jampat sida meda. Nyo sida ukai sida tiga sida empat. Sida empat ke datai kia. Nyau nyamai enda endur orang ke beripa ke sida iya neh. Pintar sida sigau tu dini patut endur ngipa. Kenu ko nyadi Jambi kenu ko cherita lalu berumban ka ngagai Rian. Eh amih anang guai ngabah Rian deh. Kitu dulu legi ngiga Rian kia panyuk kitai dulu. Pia deh ko Lubo. Au barang ko seduai ga barang ko kita tiga. Anti panjuk dulu abah panjuk ga legi agi rian lama laun kitai mengempu. Nadai orang bukai ngambi tak sayau ke bisi nyium bau tu. Pia deh ko Jambi. Ii ka iya bau ka iya enda enda rari nya buah rian nya ke dia. Panjuk dulu abas nya mai kitai. Pia deh ko Lubo. Menguang enggau Sakai bejako ngagai Jambi. Sida lalu ngabah panjuk. Ya. Nama deh sida ke ngabas panjuk nya tadi. Lalu bejalai enda jauh ari nya. Kenu ku cherita. Nya nama deh nyu beterawah sida tu madah ke panjuk nyintak magang-magang. Mayuh amat jelu. Pia deh ko. Bulih magang panjuk. Pia deh ko nya. Nyadi sida iya lalu ngingkas ke panjuk lalu ngetan baru kenu ko utai ke ulih debai sida iya. Enda jauh ga panjuk nya. Nyau sebelah nya. Nya. Nyadi nama deh utai nya udah ulih magang-magang udah disimpan ba ema. Nya. Tu baru nyamai kitai ngabah rian. Enti iya bisi legi tak ngisi buyuh aja kitai. Pia deh ko. Nadai utai dikiruh ka agi. Sema kitai enggai nunu jelu tu kenyang meh makai rian. Tu sigi bisi, bau tu udah bisi. Pia deh ko. Sida tu tadi. Kenu ko cherita. Nyadi udah nya sida empat lalu bejalai ngagai pun rian kia. Maya sida empat ke bejalai kia dinga tap degum buah rian sigi. Apo peda kita nasib kitai heh ngelama tu enda labuh nya kitai datai ditu iya labuh nya laban sigi ka meri pia deh ko Jambi bejako enggau sida tiga iya. Kenu ko cherita. Nyadi sida lalu mansang berumban ke berebut ka meda rian nya laban nya amat besai kenu ko. Nyadi iya ke tinggal da puchuk din bisi enda tiga igi da eh diperati ke sida iya. Reti nya dua igi mudah labuh laban dulu suba lima semua nya tang nganti ke ngiga aja kenu nya sigi baru labuh dia. Nyo sida iya ngiga nya bau bisi disium iya ke lama nya tang meh nadai dipeda. Kenu ko, nyadi iya ke baru labuh nya tadi bisi dipeda sida iya dia. Bala sida Sigau laban ke udah nemu sida empat nya ka datai kia enda ngambi iya ke baru labuh nya tadi awak ke dulu. Sida iya keran ka ngipa orang nya kenu ko nya. Laban ni pemayuh sida ngambi ke temu tang udah dipeda sida iya empat iko aja angka agi bisi tinggal agi nya kebuah sida empai lalu ka berumban ngereja ke sida empat nya kenu ko nya sigau tu endang sigi orang ke pama deh kenu ko cherita. Nyadi sida empat nya tadi lalu. Bejalai ginau-ginau sebelah pun rian nya. Enda begulai sida tu bejalai ba pun rian laban ngiga buah rian bela bepechah kenu ko sida empat tu. Nya. Nya enda berasai sida iya udah nya dia meh bala sigau tiga iko lalu ngechit ngagai sida empat nya. Kenu ko sida empat pen lalu ditemu sida iya. Nadai betanya-tanya sida tu laban nya sigi temu munsuh. Orang ke datai kia nadai sida tinggal suba enti munyi ko nyelipan. Munyi ko anak biak tu rumah nyelipan libau enggau baking nadai tinggal siko bala sida iya. Pama bisi datai kia munsuh meh nya. Nyadi amat pama munsuh tu pia deh ko berani amat sida tu kitu. Pia deh ko ngenatai ke empu kitu raya penyauh menua sida tu. Pia deh ko libau enggau baking. Tang sida iya. Nadai entu nanggul laban empat iko udah ditemu sida. Sigau tu endang sigi lanchat. Iya ga tegal. Nyadi nadai entu beleman ae sida ngelaban empat iko nya. Kenu ko cherita. Taja pen baka nya sida enda ngelari kediri ari nya. Jera asai sida iya. Kumbai nya mei ngambi rian kitai pia deka libau enggau baking. Tu kami ke ngempu tu. Sida tu meh teka ngambi kitu nemu tu ke besai neh. Enti kitai laun enda udah tu dempu sida iya. Nadai kitai pelik-pelik leka mata. Pia deh ko Libau enggau Baking. Nya meh aku ke ngemai kita tumu suba ah. Enggai ke bulih paung bulih leka udah pama ah tu baka tu udah bisi labuh. Nganti tiga igi nyenda ga kitai. Pia neh. Deh pelaba nadai sida tu ka datai kitu agi. Pia deh ko. Sigau tadi ngemai sida Baking enggau Libau nganti tiga igi da. Amat ga tiga igi da ke bedau da puchuk dia. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke nganti tiga igi da nyadi betul na ga hari lemai nya, nya pun bisi orang mati sigi ka kudek hari. Kenu ko kudek hari buah rian tiga igi nyin pan labuh. Labuh rian tiga igi nyen sida lalu ngumpul nya nyadi sigi rian udah dibelah sida udah dempa nyadi empat igi nya debai sida tiga iya pulai nyadi pala empat iko nya pan debai sida pulai bangkai nya tinggal ke sida awak ke sida dia but dia ni ku iya nyadi sida iya mulai kediri. Mujur enda ngambi rian bulih pala dek ketuai ke sigau tu tadi. Nyadi leka kitai dulu sida sigau ke pulai ngambi rian bulih pala empat igi. Nyadi diatu kitai nyau ngenang bala sida Junan iya ke tinggal di rumah tadi. Kenu ko. Nyadi meda sida tu nadai datai. Junan lalu nanya, Apu, nama bala sida Lubo ke sida Jambi ke ngambi ka ngabah panjuk lalu ka meda Buah Rian udah datai? Pia deh ko Junan nanya sida bukai ke dia. Eh, bedau. Nya endang sigi baka sida empat nya enti begulai enggai belala. Angka rian ke danti sida nyempai labuh magang. Nya sida nyempai ka pulai enggai lebu sida nya. Pia deh ko. Pia mega enti panjuk nadai entu mayuh ulih sida sigi enda pulai. Pia deh ko bala nyaut. Puneh. Tat enda sida tu nganti ngelama nya diau tanah din. Pama nadai pulai meh kapa bangat nya. Tau mansang baru ga dudi hari nya ga panjuk sigi tan din. Pia deh ko Junan. Yee gila deh sida empat nya. Sida empat nya kumbai deka belala. Manyuk bekenya enti bulih mimit bemalam baru. Nya rian nya engka nya empai labuh sida nya enggai suah. Empai labuh ambih. Nya sida iya empai ka pulai. Pia ga ko saut orang bukai. Enda ga Junan ibuh. Kenu ko cherita nya. Nyadi Junan tu enti iya enda entu ngingat-ngingat ke utai ke nyelai tauka iya enda bepikir ke utai nya. Nyu jarang iya bemimpi betemu enggau apai iya kenu ko udah sida ke pindah ngagai menua baru tu. Enti suba tiap iya mindah Iya bisi betemu enggau apai iya Kam maya ka mindah ka ngayau. Laban tu ukai ngayau sida tu udah pindah kia. Angka nya iya nadai bemimpi agi betemu enggau apai iya. Tang pengudah Junan tu ke pisit nanya, hari siti nanya agi nanya bala. Sida sida Lubo, sida Jambi, au sida Menggung, sida Sakai nanya orang orang ke bisi di rumah dia nanya ke empai datai. Empai ga ku orang hari siti nanya agi iya. Nyadi nyau kepuas bisi meniga hari iya udah nanya. Nya baru iya mimpi betemu enggau Akam. Apai iya, apai Junan suba deh. Akam. Nyadi apai iya lalu bejaku, Ii Junan, enda alah enti deh datai bala deh nya. Nya penyilap sida iya. Udah mati bala deh nya laban musuh. Laban bela berebut ka ngambi rian ke iya. Nya sigi rian orang suba. Rian orang rumah Nyelipan. Nyadi musuh iya ke munuh sida nya betuai ke Sigau. Nyadi dua iko anembiak iya Libau enggau Baking, tiga iko aja munsuh nya datai kia nemu ke bala dek ke empat iko nya. Nyadi enda lah enti dek nya. Tang dek berunding kediri empu enti dek ka bebalas nya ko ati dek empu tang enti dek enggai empai ka diatu ni ku dek empu. Peneka dek penyamai dek. Tang enti kita bebalas ingat. Anang entu ngandalka kita nya aja laban orang ke nama Sigau nya pama nya. Pia deh ko Akam bejako enggau iya. Nyadi kengka bala kita ke ditinggal de menua suba tak gumpul magang enti kita mimit pedih kita ka bejaga ila laban orang nya endang sigi orang ke kering tegal magang-magang. Lebih agi Sigau. Endang sigi raja berani orang menua nya. Iya betua ke bandau. Nyadi enti deh enda ngering diri. Pama nya Junan. Pia deh ku Akam. Nyadi nama deh nyau malam ketiga iya ke betanya baru mimpi betemu enggau apai diri empu. Kenu ko cherita. Udah iya ke mimpi nya tadi iya lalu dani. Bedau iya ka madah ngagai sida serumah ke dia. Kebuah iya bedau ka madah. Enggai ku orang nya nyau ngenyit tusah ati. Ka da subuk iya meh madah ku orang nya chara lubah lubah da perumban pan udah mati. Jamah lubah nya aja chara ngambi ati sida enda tekenyit. Pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita Junan tu tadi dani pagi peda tak lemau. Junan ke bejako enggau sida iya. Nyadi laban Junan tu ke sigi enda entu balat enda bejako enda menuku ke suba. Semina iya bejako madah ke bala sida ke bisi dia nyadi kita ngan anang minah diau ba rumah kitai tu aja. Nyadi aku ka ngagai menua lama kitai kin. Madah ke bala kitai ke menua lama din ngemai datai kitu laban bisi utai ka debai aku gaga sida iya. Pia deka. Junan bejaku enggau bala sida dia. Bah nama tak ngenyit deh unan? Igat pia deka orang bukai. Nama utai nya utai ka dipadah ke dek deh. Utai bai dek kaum sida nya. Nyadi enda ibuh nemu kita nganti penatai aku. Aku enggai ngemai kita enggai kitai lubah bejalai kin. Nyadi enti aku aja aku mansang kin enda lama pulai kitu ila engka bisi lama mimit. Tang taja pia laju meh ari enti kitai ke bala mayuh. Nyadi kita anang irau nganti penatai aku ditu baru kitai baum nama utai ka bai aku kerja kita ila. Pia deh ko. Junan bejako. Nyadi kenu ko cherita, sida iya nadai ngelaban jaku Junan, Junan ari siti penurun laban berumban nemu utai ke nyadi ba sida empat nya. Junan nadai becherita ngagai sida iya utai ke nyadi ba sida empat nya. Junan bejalai kin sida tu tadi agi nganti sida empat ke ngiga buah rian tadi ka ngabah panjuk lalu ngambi buah rian. Tang entua kemaya nya lalu nadai datai. Sida iya enda sigi bekenang sida empat tu sigi amat enggai belala. Pia deh ko. Nyadi pejalai Junan kin laban iya ke ngerumban ke dua tiga hari iya datai ba menua lama kin. Nyadi sida iya ke pulai kitu nya ke lama mimit. Tang enda ga bangat nyum dua tiga bulan laban diberi Junan batu ratai sida iya. Nyadi depanak kitai cherita bala sida Junan nya ke betinggal ba menua lama udah datai magang ba rumah baru sida menua munsuh tu. Menua baru tu. Nyadi peninga. Au leka ka aku ditu tu au nyu umas ga asai iya endur aku ngeleka ke iya taja pan mekang asai dinga kita tang aku enggai mengalih ke sepiak mekang ga legi laban aku pen nyu umas iya sepiak aku nyu penat diri ga aku ke duduk ditu becerita kitai nyadi leka ke ditu dulu au cerita Junan ba tusun ke 24. 44. Nyadi tusun ke 45 dinga kitai baru enti bisi hari pegila. Nyadi minta bala ke bedau subscribe ngagai channel aku kedua iti tu Panggau Pengingat tauka Dian Linang Channel au minta kita subscribe, like and share ngambi mayuh agi kitai bisi duduk beruai mayuh agi ga bisi agi ga peransang aku becerita kita nyadi ngena tu aku ngarap kita sama gerai bela bulih utai mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua. Nya aja ari aku terima kasih peninga.